Ico nari nkeneye cari ico. Ibisigaye nabyo nzovyimenyera. Naguhaye amahirwe yo kubaho, ariko ndabona ko hageze ko ndaguhamba. Aka niko kanya kayo kugira ngo upfe, kubera ko kuguma ndakubona bintera iseseme bikambuza amahoro. Ahubwo narinzi gutagaruka, narinzi kucuherayo. Aho nyirumva usigaye wabaye nk'agahene ko muci kagenda guhiga abagabo, kirigira imfizi kaza kuheza akagirene. Hewe je narinzi gutagaruka ngaha, narinzi gutagaruka ngaha anyi ngo warinzi kucu uza kugwayo ukagwayo, ariko agamukubwe nta nisoni. Ana nisoni kuza gufata ikintu je nashaka no kubona n'amaso yanjye naribagiye ukaza kundurira kabotse. Musani wawe bimwe ufyina ahafikiye udusubire kandi ujya sinkeneye no kumubona n'umunsi numwe kandi. Hama ikindi naco nagenda kwihanize nimbona wakudushaka abagabo, warukeneye ko muzana ngaha mubanye ngaha muzi muragira ibyo mugira, utugende muhurira yonye kandi ukagenda ntuzuguruke ngaha mu rugunguru, ukazogenda uzane iryo sunzu uzanye ngaha ngungiye mu mwiyinzu. Ndikunda kubarira nyene kindaba kitumbura amaso n'inkore zapfubye. Yuda, umutima w'umuhemu wamana gahinda, waburi kuricuza ibyo wakoze. Tuzira twafunga ubwo bwawe ngo n'urumwa akuvuga ibiki. Hewe ukuvuga ibiki wazi ko jiwe ngahano no kwica nanje hagusandayo ujye kemuka cyawe. Hewe wazi ko ngahano kwica nkakungi kuzimu kwa Satani, urabizi ngahano kuyicira nimba utarunzi. Aya maboko yanje ntiyaheruka gukora amaraso, ariko unyeyo yakora nakari yarakombuye kwica, yamaze igihe kinini atica. Yuda, uri inkozi y'ikibi, ushaka kumbuye gupfa. Ngira impumyi uko wagize uyu wundi nyarutse ngira impumyi. Agataretse kabagasema ndaguhaye amahirwe ya nyuma, ariko nukomeza ugomba kumpangara jewe. Nta muntu n'umwe yampangaye yabayeho nujya ko namugize. Namuhaye amahirwe yo kubaha iminsi mikeyi, nawe nubandanya sinzokugira impumyi je nzokwicira ubwanje. Nubandanya sinzokugira impumyi. Yoba waruzi ku izina ry'iryo muntu. Nitwa Yuda. Shaki nduba ita Yuda. Ndacozi. Utusubire. Ndakongera amahirwe.
mva mu maso ugenda, mva mu maso ugenda. Friza ndakubwire bujeni. Burya nimba ujya mugabo bamushimiye ubugizi bwa nabi. Burya naje ntugire ngo nije noroshe. Ko naje uyu muntu antwengiye ntabishaka. Amenyo ndayakura sinkubesha. Mbe ndakubaze. Wowe urarusha ubasha umwana w'Imana wewe. Mbe izina rya Yuda uraza amateka ryakoze. Aho uzi ukaza kunesha umwanya ngaha ndiko ndisomera utuboga. Hewe. Nimba wikunda ahubwo wigira amahoro ataraza. Kuko yo guhambaga. Hewe, genda umugore w'inabi kandi igiti giturigwa. Nimba wikunda ubuzima bwawe, genda nuribwa inyama mbona ngaha. Kuko wowe uri umwagazi w'intama. Uje hajye Yuda wawe uvuga ngo amaze kurya inyama nyinshi, ariko naje izo maze kurya ni nyinshi kurushaho, kandi n'amaraso maze kunywa ararenza. Rero nta mpamvu nimwe yotuma ntagukunda. Umva ndakubwira, genda umugore wa Yuda, umugore wa Yuda imyaka yanje yose nzoguma ndi umugore wa Yuda. Kukunesha umwanya. Burya mugabo nawe kweri ibi bintu urugira burya je burya nta nibyo nakunda n'ukuri, nta nibyo nakunda jewe ugiye ukamuba hagahera nk'igihe nk'iki cyose ntanakubonye imba numva jewe hanye mu mutima ntamize neza. Jewe ukiyo ndakubonye imba numva ndyoherwa, urumva bisaba ko ndakubona basi bakubona gusa mu gitondo ukaca wajya muhira kuko umugabo nanje nkaza, urumva hama nanje nkumva umutima wanje uryohewe. Unevye si bibi nibi sinabwo biba bitesa. Iyo turabizi ko mba ndikunda ko dukorwa two muhira. None uzi ko je ndi umwana mukuru mu nzu. Mukuru mugabo ukibuka ko uri umwana mukuru, ukibuka ko ukadurangira gutyo nyene umwana mukuru mugabo ukibuka ko n'umuntu mukuru wawe hari yakurindiriye yakurindiriye umuntu mukuru nawe ni jewe abafaransa bavuga ngo semwa niko abafaransa bavuga semwa nuko ngabo mukonzi nuko nyene sha
sinagira amahirwe yo kubona databukwe. Gusa rero burya arazi kwita amazina. Databukwe wawe yari umugabo w'igikoko nk'uko kwanje urumva yari yasohoye kwanje ahagaze yari ingwe no gutamubonye mugabo sheri ndakubwire ikintu kimwe aha ubonye jewe ubonye sobukwe kuko jewe ngira sigaye mu gishingo ca sobukwe aha ndi sobukwe ndaba naki namusheri n'umugabo wawe sobukwe wawe yasara jewe ngo ntangura cyane Tega kibyara n'ingwe yari ingwe sheri yari ingwe sheri uzi gituma nabivuze sha uribuka cyagena gende bujumba ari wanasize ngaha ndagukumbura ndakubura manza ndakubwire kwanza nibagiye bujumbura rero sha bashiraho filme ya yindi ya Yesu urayibona sheri iyo filme rero ari ubugabo bwo bifise ubwana bita gwayo basuko nyene nubwo bwana uko nyene rero shenda kubwira biziko ndagukunda sivyo batamvirize urabizi ko nguse rero yo gutumye kungereranya na cyagabo cy'inkungo n'ingengo nico cishe Yesu utakungerana n'umuntu yishe Yesu ese ndimo gushimye ko baravuga ko kwipasika ko ngo uwe udaniye yishe Yesu mweje narishe Yesu jewe mbabarira sivyo babaririze ko ndagukunda kandi sinifuze ko nagutakaza gusa ngomba gusaba ikintu kimwe mukonzi wanje urabikora nimba nguza kukurimira nk'umunsi umwe nta kibazo je noza nta ngorane hari ngorane shaka iryo zino rihindura iryo zina narihawe na papa narisigiwe na papa iryo zina jewe rimpa amateka iryo zina jewe rimpa amateka jewe ngaho agatumba hose bamenye ati ni nakarundi muntu yumva yitwa Yuda atari jewe uvuze jewe ngo iryo izina ndagukunda mugabo udashobora kunkunda jewe n'izina ry'iwanje Yuda aho jewe sinogusasira ngwaye kine cukigira kabiri wewe bankunze nitwa Yuda simbona rero igituma uza gutuma jewe mpindura izina ry'iwanje nahawe n'ababyeyi kuva nyiri kuri uruzogi rw'iwanje bakinbyara sinzi uburyo barimbatije bafise uburyo barinyise kandi bakuba barinyita je nanje nabaye umuntu akomeye cyane ho agatumba aho kwari kunezeye gukuma ati cyo nkundanye n'umuhungu afite izina rikomeye gose Yuda Yuda sibamo Yuda ntusubire kuvuga ngo ndarihebe ndagukunda gose mugabo ibintu by'izina basha ntusubire no kubirota ngo nonarihindura sawa basi sheri tuvyihoze mugabo rero ntegeza kukubona utwenga gatwenga kwa kundi giye utwenze nk'ibyo abantu baba banteye ibintu by'ingu bibazo ngaha kwa gatumba bamburuze iyo ndakubonye ugatwenga nzanumva umutima wanje uri kuradunda uzohora uzunkwengera je gusa ndakubonye utwenga gusa numva gutya sawa urabona rero nk'ubu ko yenda ko umwenyura ni sawa gutya hamari ikindi naco sheri watwenze neza waje wabikoze mugabo hari ikindi kintu ndahuse kunkorera ndashaka kudushaka gukina kombolewa regaize indwi zibiri tudakina kombolewa hari yanye hahandi hajya ubu hanabona habona winjiye neza nta n'umuntu yonakubona mucamwe nyene mwigimira kombolewa namusi ndagutsinda ndagutsinda kombolewa
sigaro je narongiye sindakuzi. Umva nkubwire. Cyangwa amafaranga ukora imigambi aho gatuma zosange amafaranga hariye. Ukambira ngo je ngo ntunzi. Ntunzi. Je sindakuzi. Ntunzi. Sindakuzi. Ndabwire nawe. Urabona ingene kuranyagiza muri no mvu. Ntunzi. Je ntunzi. Amafaranga yanjye nakuyaba. Reka nivire ngaha muri no mvu urazi nk'ubazo. Uraje ko amafaranga yanjye nakwaye. Urabona je ko nakuye amafaranga ndakura rero. Ndakura. Ugira nzi ko urafatuka. Urazi uri kurafatuka. Urinde. Inkubazo dukubitira ngaha wewe. Urinde wowe. Ndakura je ni. Urinde. Ndakura nigiye. Cyangwa utangiyewe. Umviza ndakubwire. Je narakubari nakubwiye ati sindakuzi kandi n'amafaranga yawe nayo. Nurijewe. Amafanya yacu dukaburi baragiye. Isi sani yacu. Zukaronyishuzi ibyo wampaye. Zukubinyishuzi. Dingaha subira unyishute bya bintu wambariya ngo wampa. Korodi. Imana zo guhana. Imana zo guhana. Ibyo wakoze Imana zo biguhembe. Korodi. Warakoze Korodi. Ziba, isani zacu zaherenga. Hewe. Hone ngende uriko urabivunagura nta soni. Kuri ko basoramira. Kandi we ibintu sikagira muri no miss bingeza ahantu. Ubwo urakomeye. Urakoze zisoroma neza ashaburike kuzivunagura. Uriko urazivunagura. Uvunagure neza. Urazi ko ari uzogenda kugaburira ca kintu cawe, ca gitama cawe cikirozi. Umva ndakubwira rero ikintu kimwe. Uze wongere gusomba usombera hariya kuri kijya gitama. Tuzohura uzona ko ndi mukuru wawe. Gwe nani soni ufise kandi utagire ndebora ntunamaramara. Ahubwo na soni mugira. Kagenda mukabesha kari umurozi. Kumbe ni mu mwamugize kujya. Mera y'umurozi ni mukuzimu. Umvuzere musani wawe. Urikora tubera ikigaragazo je namuvyaranje. Ubu turafise gufata ingingo yotuma we tuguhonyanga. Umviriza icambere. Twoshora kukomora ukava ngaha. Kigira kandi twoshora kukwica ukaja mu kuzimu hamupfuka ugahera. Uko twakoze bijya niko nibindi dushora kubikora. Twe ntutuzi. Ikintu cose twogikora twe nta catunaniye. Nico gituma ushatse. Wo twitonda ko buke. Je ntusubire kumponyora ku mutwe. Nkamukuru wawe. Mwe murashobora gupanga iby'iwanyu. Ariko agace kacitswe n'Imana. Ngiye n'ugwa n'umuyaga. Agakecuru mu gupfa kavyimba ibisusu kandi ushaka urupfu asoma ingwe. Ivyo ntuzuri kurabigirira werindira gusa.
Yeah. Gitengatiye nibiki. Happy down. Ya paisuka igwanjwenjwera umugore ugwanwa rumwe. Hewe. Izinju zijanye he. Izinju zijanye he. Kuki nakubwiye kuza kungemurira mu murima. Izinju zijanye he. Mbariro tambariye ndagukubita. Ndagukubita nongeye ndakubohe. Mbarira. Izinju zijanye he. Yuda, izi njyana ndazishiriye umusigaro. Ukarikarishwa n'inzara. Uragasiga inyama ku biti wakivagunduwe nyakugorwa. Jewe ndagenda nkatunuka nkirirwa ndarima hariya ntunukira mwebwe ngende ndakora amatashe hariya. Misi sindagusuguma ikinga hariya kugira ngo turonke amafaranga yo munokera mushiramo iyo myomo yanyu ngo ninda mugabo mukuru ntunukira misigaye nagusiga. Musaniwabo nagusiga inyama ku giti. Uri kurangerageza. Uriko cyura shaka ko kubyonga mu bwonko jewe. Wewe. Ugise namukubujije wewe. Sinakubujije. Base kunyumvira. Uranganguranye. Urandengereye. Ngiye kukwereka neza ko jewe banyitwa Yuda. Ngiye kukwereka ko jewe izina rya Yuda ngomba kurihagararira. Atamuntu agomba kujya kuma andindira akagenderako. Mushire sakire. Genda. Iruka. Genda bandanye nyaruka. Tebuka. Icyo nari nkeneye cyari ico. Ibisigaye nabyo nzovyimenyera. Naguhaye amahirwe yo kubaho, ariko ndabona ko hageze ko ndaguhamba. Aka niko kanya kayo kugira ngo upfe, kubera ko kuguma ndakubona bintera iseseme bikambuza amahoro.